Ҫанталӑка сӑнакансем вара кӑҫал сивӗ кунсен шучӗ ытти чухнехинчен самай ытларах пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ене тинех ӑшӑ кунсем ҫитрӗҫ, халӗ урамра ҫӗрлесерен кӑна шӑнткалать. Пуш уйӑхӗнче ҫанталӑк ытла сивӗ пулчӗ. Ҫуркунне ҫакнашкал кая юлса килни 1969 ҫулта пулнӑ. Паянхи ӑшӑ ҫанталӑк часах улшӑнасса систереҫҫӗ ӑна сӑнакансем. Синоптиксем каланӑ тӑрӑх, ҫитес эрнере каллех сивӗсем килӗҫ. Ҫапах та ака уйӑхӗн варринчен пуҫласа ҫанталӑк яланхи йӗркене кӗрсе ҫитмелле. Тахҫантанпа кӗтнӗ ӑшӑ та хӗвеллӗ кунсем савӑнтарӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал ҫулла шӑрӑх ҫанталӑк пулать тесе шантараҫҫӗ синоптиксем. Сывлӑш температури час-часах 30 градусран та иртмелле. Кӗркунне пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк ҫуллахи пек типӗ те ӑшӑ тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев.